takuk tei bukuk song sini tipra sarok tabok bo masa ya mano ya nokol ni mukti kagya khe 70-75 বছর কাগৈ থাকা ভারত স্বাধীন মামানি হলো tabok bo bikra bial asuk nok kusui keplak khe tabok jora chajangnai nungjangnai gwerui khe ma tongjago nainai ni report ni bisingti Ake padi stini kaisino video phungai jotona hambai mo ka binu mungkha rasmala deborma bokha tijak devendra deborma potor kamuksra hejamra ardi block ni andaro pheba bo nono kaisar na hinai jute khlajang taw nok dalan rok tinna rok ji kai phunso ono kisu ponsa saw yaglo phano ponsa ponsa phunjo khnalia tabo bo jute mai togo mana him togo togo kebo puno sajo khaine kre bo boha kre tabo sadun sai tonjo bokhro bo cholia pe bata bo maya age sibem amol bo manja aipep temolo rikhabo maya ete tabo ni ojora bo rin kha bo maya ko eba bune obostan hane gadi binok joto kichi michi na hari ko mo hari ko awos bin tinok kai pheko kabama bukhai buah mah ke besla mano apa hai ama hai robot to ari bi ki obostha bin nok rok nang phugana bin nok abo obostha abo sui to box to mena mo hai i goraro subo tang do modo to kichi bisik sibo bon bagai mo hai khare mungkri boror thani bo o gaw suban bororok tamu party khaini ba moto kono party khaini kebo jara samung samnai rok ponje sehare rok ba yango je gaw soban portini chonjarok borok naikoli re nangmani phelba nin ani hini aro je numa bisungti mohai nungjakha ponbai khang tahote buksong norok bona kisa subadi help ladi to bo hai osohay borok no jeng subana nang mon bagai hambai